Axir fell-awen, wigad i d-ismeḥsisen. Nekkini Mass Gerbas Belqasem. Xedmeɣ amawal-agi-ni, Kaw Maziɣ isem-is, lmeɛna-s, yebɣa ad d-yini awalen yellan dagi-ni irkelli d Tmazɣa en général. S umata, mačči kan d taqbaylit i yellan daxel-agi-ni. Ad tafeḍ akk les variantes, tutlayin n tmaziɣt. Wagini, il m'a pris 10 snin di leɛmer-iw wakken ad xedmeɣ. Sɛiɣ un volume yeɣleb wagini, ɛla kulli ḥal. Wagi xedmeɣ kan i warrac n lakul, c'est un dictionnaire de poche. Deg-s waḥed 23 alef n wawalen. Français neɣ tmaziɣt? Français, tamaziɣt. Ad tezwireḍ, yettak-d akniwen. D amawal, mačči d asegzawal. Lmeɛna-s, yettak-d akniwen, agdawalen, ad tesɛuḍ awal s trumit, ad tafeḍ l'équivalent-ines, agdawal-is, s les variantes-agi-nni n tmaziɣt irkelli. Acu asen-d-tenniḍ i warrac? Amawal-agi-nni ilaq ad s-xedmen warrac, ad s-qedcen. Ilaq ad kksen syagi-nni awalen ur nesɛi ara. Nekkni ayen i ɣ-iruḥen ad t-id-nawi ar watmaten-nneɣ. Dagini ad tafeḍ. Twalaḍ avec l'enseignement bac ad ssexdamen, znuzuɣ-t di lakulat. Znuzuɣ-t u ttawin-t fort warrac n lakul. Wala ar d aḥwaṣ ala tḥebseḍ. Xedmeɣ la première. Tiɣri-nnek, acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, muqlet la caméra, ini-d tiɣri-nnek ɣef tektabt-agi. Tiɣri-inu, mennaɣ-tt i warrac n lakul, mennaɣ-tt i yimedyazen, mennaɣ-tt i wigad yesseqdacen tamaziɣt, i wakken ad tefruri tmaziɣt-nneɣ. Voilà. D'accord. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa. Bonne chance. Merci. Ad yesqu Rebbi akka lɛibad. Ncallah, am kunwi irkelli a jmaɛ.